Dewch i ni fyddio. Diolch yn ei unwaith eto, Dduw, am fraint arall i ddod i'th di ac yn gweddio bydde di yn trigarhau wrthym ac yn presynoli dy hun yn ein plith. Bendithia ein hamser a nerthon i'n ein haddoliad. Ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganner emyn rhif 167. 167. Fydd rhyfeddau i'r cariad yn rhagwyddoldeb pell a drefnod yn yr arfaith i'm etifeddiaeth well. 167 gyda ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aliniaeth ysgam drws nesaf yn y neuad. Fe fydd ein cwrgweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef nos Iau mis Mawrth yr 20fed. Fydd ein hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casglad, gen i ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 9, y 9fed emyn o arglwydd erglyw fy llais i a derbyn weddi bryddaidd, pan godwy fy nwy law o bell daw y Duw tuath gafell sanctaidd, rhif 9. Gewn ni eistedd i ganu hwn.
Byddai'n darlleniad o epistol cyntaf Pedr, yr ail benod, 1 Pedr, penod 2, gan dechrau'n adnod 19. Yr ail benod o epistol cyntaf Pedr, ac adnod 19. Canis hyn sydd rasol os yw neb oherwydd cydwybod i Dduw yn dwy'n tristwch gan ddioddef ar gam, o blegyd pa glod yw os pan bechoch a chael eich cernodio y byddwch dda eich ymynedd, eithir os a chwi'n gwneithir yn dda ac yn dioddef y byddwch dda eich ymynedd, hyn sydd rasol gerbron Duw. Canis i hyn eich galwyd hefyd o blegyd Crist yntau a ddioddefodd drosom ni, gan adael i ni esiampl fel y canlynech ei olef, yr hwn ni wnaeth bechod ac ni chaid twyll yn ei enau. Yr hwn pan ddifennwyd, ni ddifenwodd drachefn. Pan ddioddefodd, ni fygythiodd, eithir hoddodd ar y neb sydd yn barnu yn gyfiawn. Yr hwn ei hun a ddig ein pechodau ni yn ei gorff ar y pren, fel gwedi ein marw i bechodau, y byddem byw i gyfiawnder trwy gleisiau yr hwn yr iachawyd chwi. Canis yr oedd eich megis defaid yn myned ar gyfeiliorn, eithir y nawr chwi a ddychwelwyd at fugail ac esgob eich yneidiau. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd. Gadewch ni nawr droi at ein hardwyd mewn gweddi. Diolch yn ei unwaith eto Dduw am y fraint yma cael dod o'th flaen ac yn dod nid trwy ein hymdrechion neu'n cyfiawnder neu'n gweithredoedd ni'n hunan, ond ni'n dod trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Grist, trwy ei fywyd a'i farwolaeth, ei atgyfodiad ef, i ni yn gallu dod at ti a'n galw yn blant i ti, ac i ni yn gallu dod at dad sydd yn gofalu amdano ni fel ei blant. Ac felly ni yn diolch am y rhyddid yma, am y croeso yma sydd ar ein cyfer ni yn ddyddiol drwy gydol pob dydd, ein bod yn gallu galw ar dy enw di, ac yn gallu galw am nerth, yn gallu galw am drigaredd, am gymorth, am gwmniaeth. Ond o Dduw, i ni yn ddiolchgar hefyd ein bod yn gallu ymgynnell ynghyd gyda'n gilydd y brodyr a chwiorydd yng Nghrist, ac yn gallu dod mewn oedfa fel hon, ac yn dod trwy ei heiddiannau ef, ac yn dod o'th flaen, ac yn galw ar dy enw, i wrando ar dy blant yn galw arna ti. Ac felly o Dduw, fel cynulliad o'th bobl di yma, i ni yn dod a un llais yn gofyn i ti i drigarhau wrthym. Wrth i un llais i weddio, i ni yn ymwybodol fod sawl llais yn dyrchafu gweddiau hyd yn oed yn awr ata ti yma yn yr adeilad hon. Ac felly o Dduw, wrth i ni fel dy blant galw ar dy enw di, i ni yn gofyn i ti wrando arno. I ni'n gwybod dy fod yn ein clywed ni, ac i ni yn gwybod dy fod ti yn gwrando arno. Ond o Dduw, na ni yn ymwybodol o hyn hefyd. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb. Gad i ni fod yn ymwybodol dy fod ti yn mynd i fod ar waith yn ein plith ni heddiw yma. O Dduw, i ni yn gofyn fel dy blant, yn blant sydd yn crwydro, yn blant sydd yn aml yn mynd ein ffordd ein hun. I ni dal yn blant i ti, ac felly o Dduw, yr wyt ti dal yn dad i ni, ac yr wyt ti wedi rhoi sawl addewid i ni fel dy blant, ac yr wyt ti yn Dduw sydd yn cadw at dy air. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, byddi di yn bendithio'n hamser yma, i ni yn cofio ein gweddiau'n ddiweddar yn gofyn i ti i weithio clod i ddenw di. Byddi di yn dod ar ryw rai o dywyllwch i oleini hyd yn oed heddiw. O Dduw, i ni yn gwybod dy fod ti yn abl i wneud hyn, ac felly o Dduw, i ni yn diolch am y sicrwydd hynny, dy fod ti yn Dduw sydd yn ateb gweddiau. Felly trigarha, felly yma yn ein plith, ac hefyd lle bynnag y mae rhai yn ymuno â ni, y byddi di trwy dy ras a nerth yr ysbryd glân yn gweithio yn rymus clod i ddenw di. I ni yn cyflwyno'n glad i ti ac yn gofyn ar i ti drigarhau wrthym, ar i ti ddychwelyd i'n plith unwaith eto, ac y bydd y wlad yma yn cael ei chodi ar ei thraed, y bydd yn
yn traws newid o wlad. Mae'r wlad ar ei gliniau o Dduw bron a cael ei tharo allan. Ac o Dduw, i ni yn gweld y fath troi cefn ar dy enw di ac ar dy air di ac ar unrhyw beth sydd yn ymwneud â thi. Ond o Dduw, yr wyt ti yn gallu newid pethau yn sydyn. Yn ddisymwth yr wyt ti yn gallu dychwelyd ein plith. Ac felly ni yn gofyn i ti i wneud hynny, ar i ti i fendithio dyweision ar hyd y wlad wrth iddynt bregethu dy air heddi, ar i ti gael ynogi dy bobl wrth iddynt wrando ar dy air, ac y byddu di yn dod â cyfnod o fendith i'r wlad yma unwaith eto. Felly diogelan hamser nawr o Dduw, i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ddofal di ac yn gofyn i ti i weithio ac i bresynoli dy hun ac i fendithio'n hamser. A gad i ni brofi tywylliad mawr o ysbryd glân arnom ni yma. Gwna pethau hyn o Dduw clod i ddenw di ni yn gofyn. Gofyn o'n hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn arall, trif 384, 384, melys cofio y cyfamod draw a wnaed gan 3 yn 1, tragwyddol syllu ar y person a gymerodd natur dyn. 384 gen i sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o epistol cyntaf Pedr, yr ail benod ag adnod 25. Canis yr oeddech megis defaid yn myned ar gyfeiliorn, eithir yn awr chwiad y chwelwyd at fugail ac esgob eich eneidiau. Wythnos diwethaf, wnaethon ni ystyried y geiriau, wel rhan o'r testyn ta beth, wythnos diwethaf, y geiriau ac yr awr hon, neu ond yr awr hon. Hynny yw, hyn yr oeddwn ni gynt, ond nawr, trwy ras Duw, y mae newid mawr wedi digwydd. Wel, unwaith eto heddi, rhywbeth tebyg, yr un bwrdwn yn y neges, yn yr adnod i ni newydd i ddarllen, fe gewch chi geiriau tebyg, canis yr oeddech, ac yna eithir y nawr. Felly, yr un math o eiriau gwythnos diwetha, ond yr awr hon, hynny yw, fel hyn oeddwn ni gynt, ond nawr dwi wedi newid, ac felly yn yr adnod yma, canis yr oeddech, megis defaid yn myned ar gyfeiliorn, eithir y nawr, chwiad y chwelwyd at fugail ac esgob eich eneidiau. Fan hyn i chi'n gweld cymherir ni a defaid. Ac mae Pedr yn defnyddio iaith ddisgrifiadol mwyn i ni ddeall ei neges. Dyma oedd y dull Crist hefyd i ni'n darllen yn yr ysgrythurau damhegion, ble mae Iesu Grist yn adrodd rhyw stori ni, stori hawdd ei ddeall, mwyn dysgu gwers efallai nad yw yn hawdd i ddeall. Ac yn aml, fe fyddwn ni yn defnyddio dulliau felly, yn aml falle mewn ein gwasanaethau mwy anffurfiol, fel ein noson o garolau, falle byddwn ni'n dod ar ryw stori fach, rhywbeth bach sydd wedi digwydd, ac yna y byddwn ni yn ei gymhwyso fe i neges ysbrydol, mwyn i chi ddeall y gwers i ni'n ceisio i ddysgu. Ac mae'n wir, mae pob oedran, pob math o bobl, pob lefel o allu yn mwynhau stori, neu yn mwynhau darlun, neu yn gwerthfawrogi darlun. Dwi'n weddol sicr o hynny, ewch chi at yr doctoriaid neu'r athrawon mwyaf enwog, y rhai sydd â doethuriaeth efallai ac wedi darlithio ar hyd a lled y byd. Dwi'n weddol sicr, dowch chi nhw mewn i ryw wasanaeth a rowch chi stori fach iddyn nhw, ac mi fydden nhw yn ei werthfawrogi fe. Ac mi fydden nhw'n gwerthfawrogi fe os ydyn nhw'n dod i ddeall rhyw wers na fydden nhw'n gallu ddeall, dim os pa mor glyfar ydyn nhw. Lle mae yna ddarlun yn cael ei roi mwyn pwysleisio rhywbeth pwysig y mae yn werth i wneud. Ac mae mor bwysig i chi ddeall yr hyn y mae Pedr am ei ddweud yma heddi. Ac mwyn i ni ddeall, mae Pedr yn cymharu ni a defaid. Nawr wrth gwrs, dydyn ni ddim yn defaid. Ac felly dyna ble mae'r stori, y disgrifiad, y darlun yn dod i fewn. Ond i ni yn debyg i ddefaid mewn llawer i ffyrdd, ac y mae Pedr yn gweld hyn. Mi fydde Dafydd y Salmydd wedi i weld e. Mi fydde Iesu Grist yr oedd e'n i weld e. Drwchwch chi trwy'r ysgrythurau, ac yn aml iawn fe gewch chi y cymhariaeth yma ein bod ni fel defaid. Ond yna i ni'n gweld rhywbeth sydd yn fater o lawenydd, pan i ni'n gweld ein bod ni fel defaid yn crwydro. I ni'n gweld hefyd yn awr yr ydym wedi dychwelyd at Grist. Dafad yn crwydro, ond y darlun yn symud ymlaen ein bod ni wedi dychwelyd at y bugail, at Iesu Grist. Felly unwaith eto, i ni'n gofyn ar ddechrau ein gwasanaeth ni fan hyn, a ydych chi yn un o'r rhai sydd wedi dychwelyd, neu ydych chi dal yn crwydro fel rhyw ddafad goll? Pa un i chi? Wythnos diwethaf dwedon ni ac yr awr hon, neu ond yr awr hon, ac fe ofynnwyd y cwestiwn, oes na rhywbeth wedi digwydd yn eich bywyd chi sydd yn peri y gellir dweud, ond nawr dyma fel ag yr ydw i fel na o'r oeddwn ni gynt. Gen i ofyn nawr heddi, a ydych chi wedi profi rhywbeth, oes rhywbeth wedi digwydd i chi, lle gellir dweud canis yr oeddwn ni fel Dafad yn mynd ar gyfeilion, eithir y nawr dwi wedi dychwelyd at y bugail. Ydych chi yn gallu dweud bod na rhyw ddychwelyd wedi digwydd?
Neu ydych chi wedi cario ymlaen? Dyna be fydd yn wir am llawer I gapel yng Nghymru heddi. Mi fydde yna rhai yn meddwl eu bod nhw'n ddefaid I Grist, yn eiddo I Grist. A pam? Mi fydden nhw'n dweud ges I fy ngeni yn ddafad I Grist. A ges I fy magu yn un o ddefaid Crist. Ac fe es i'r capel fel un o'i ddefaid e. Roedd fy rhieni yn un o'i ddefaid e. Ac es i'r ysgol Sul fel un o'i wyn bach e. Ac yna fe dyfys I fyny yn yr ysgol Sul. Ac fe barhaues I yn yr oed fawr. Ac yna fe ddechreues I ddysgu yn yr ysgol Sul. Ac yna fe ddes i'n arweinwyr y capel. Yn ddiacon, yn hyniriaid. Efallai hyd yn oed yn cael fy ngalw arno I bregethu o Joy Jo. Ac falle byddwch chi'n dweud, fel na, dwi wedi bod yn un o ddefaid Crist erioed. Wel, gai ddweud hyn yn garedig iawn I chi. Os ydych chi yn dweud eich bod chi wedi cael eich geni yn un o ddefaid Crist, yna dydych chi ddim yn un o ddefaid Crist. Dydych chi ddim yn eiddo i'w braidd e. Dydych chi ddim wedi bod, erioed wedi bod. Ac fel yr ydych chi nawr, yr ydych chi fel y byd sydd erioed wedi bod i'r capel. Mae yna lawer o ddefaid tu fas, lawer o rai sydd yn crwydro tu fas. Ac yr ydych chi yn union yr un peth yn o'r unig gwahaniaeth yw yr ydych chi wedi dod I gapel ond yn crwydro ac y mae nhw heb ddod I gapel ac yn crwydro. Os ydych chi methu dweud, os ydych chi'n edrych ar eich bywyd chi ac yn edrych ar eich hanes chi ac nad oes na eithir yn awr ond gynt yr oeddwn ni'n crwydro ond yn nawr mae yna rhywbeth wedi digwydd yna dydych chi ddim yn un o'i braidd. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar crwydro'r enaid, ac yn ail, bugail ac esgob yr enaid, ac yna yn olaf yn drydydd, dychweliad yr enaid. Wel, yn gyntaf, crwydro'r enaid, canis yr oeddech megis defaid yn myned ar gyfeiliorn. Yn aml, I ni'n meddwl am ddefaid fel creaduriaid, diniwed, glân. Chi'n meddwl aml am oen bach yn prancio ar hyd y ceia, falle chi wedi cael eich magu ar fferm, byddwch chi wedi gweld hyn fwy nad ni, ond I ni wedi weld hefyd wrth gyrru i'r gogledd ac I chi'n mynd pa mae wyno wedi digwydd, I chi'n gweld ar hyd y ceiau, yr defaid, ac yna chi'n gweld wyn bach, ac maen nhw'n prancio ar hyd y lle, ac maen nhw'n edrych yn ddiniwed iawn. Ond fan hyn, I ni'n cael y disgrifiad yma I bod nhw fel creaduriaid trienus ar goll, creaduriaid twp, sydd yn anabl I helpu eu hunan. Dydyn nhw ddim yn gallu helpu hunan rhyw lawer. Dychmygwch ddafad ar ei phen ei hun. Nawr, petaw ni wedi cael fy magu ar fferm, falle bys ni'n gallu pregethu'r bregeth hon tipyn gwell. Ond yn anffodus, fedra I ddim wneud hynny, achos does dim profiad gen I. Felly mae rhaid I chi ddioddef fy disgrifiadau gwan, gan nad oes gen I brofiad mawr yn y byd ffermio ac bugeilio a'r defaid sydd ar y ceiau. Ond dychmygwch am eiliad y ddafad sydd ar ei phen ei hun. Dafad sydd rhywsut wedi crwydro o ofal gweddill y praidd a'r bugail. Mae yn ddarlun trienus I feddwl am ddafad ac mae wedi mynd o weddill y praidd ac wedi gadael y bugail. A fydd ddim yn gwybod ble efallai ddarganfod glaswellt ar gyfer pori. Falle bydd yna ddigon am gyfnod, ond os yw wedi gadael y praidd ac wedi gadael y bugail, ar ôl cyfnod fydd dim digon o wair ar ôl. A bydd ddim yn gwybod ble I ddarganfod y gwair. Hefyd, siwr o fod, bydd dim syniad gan y ddafad ble y caiff ddŵr i'w yfed. Yn ystod y nos, dychmygwch. Y ddafad yma sydd ar ei phen ei hun wedi methu cael glaswell I bori arno ac wedi methu dod o hyd I ddŵr i'w yfed. Ac yna mae'r nos yn agosau. Mae'r haul y machlud ac yna'r tywyllwch yn cynyddu. A dwi ddim yn gwybod ble I orffwys, efallai bydd yn gosod ei hun I lawr ble bynnag mae, ond dwi ddim yn gwybod ble I gysgodi, dwi ddim yn gwybod ble I fynd. A petai bleiddiaid neu anifeiliaid gwyllt yn dod, bydde fe ddim yn gwybod ble I fynd pryd hynny, na sut yw amddiffyn ei hun. Allai ddim dychmygu dafad yn amddiffyn ei hun o fleiddiaid. Lle ni jyst ddim dychmygu sut bydde dafad yn amddiffyn ei hun wrth anifeiliaid gwyllt. Ac dyna le bydde fe, I ffwrdd o'r praidd, I ffwrdd o ofal y bugail, ac mae ar ei ben ei hun, heb fwyd, heb ddiod, ac heb unrhyw gysgod,
a heb unrhyw le I amddiffyn. Gyfalle y byddai'n crwydro yn syth at glogwyn, allwch chi ddychmygu ar hyd ceiau Sir Benfro. Ac I chi wedi bod fyna siwr o fod ac wedi cerdded ar hyd y topiau fyna ac mae yna glogwyn yn syrthio lawr efallai bydd yna un dafad wedi crwydro, mae'n dywyll a dwi ddim wedi gweld y clogwyn a dwi ddim yn gwybod beli amddiffyn ei hun o hynny, felly yn y nos mae'r clogwyn yn agosau a dwi ddim yn ymwybodol o'r perygl yna ac felly mae'n agosau at y clogwyn ac mae mewn perygl o syrthio I farwolaeth. Byddai ddim yn para'n hir. Byddai fe'n sicr, byddai'r ddafad yn sicr o farw o rhywbeth yn fuan, o newyn, o syched, trwy ddamwain neu ymosodiad. A nid bai y bugail yw'r ffaith fod y ddafad ar goll. Y ddafad sydd wedi mynd ar gyfeiliorn, y ddafad oedd yn twp tra llwyr y ddafad. Ystyfnigrwydd y ddafad, penderfyniad y ddafad. Yn penderfynu gadael y praidd, fe welodd wair fyna, a fe benderfynodd mynd at y gwair, a gadael y gweddill, a gadael y bugail. Dyna chi dwptra beth oedd yn neud, oedd yn styfnig, oedd yn neud beth oedd yn ffôl, ond fe benderfynodd fynd. Ond nid yw yn ddarlun trienus, dafad fach ar ei phen ei hun. A mae yna rhywbeth yno ni sydd yn deheu am ei helpu. Achos ni'n gwybod fe fydd na ddiweddglo trist os na ddigwyddydd rhywbeth yn fuan I helpu'r ddafad. Ond nid yna fel mae rhai o'n i'n edrych ar rhai ohonoch chi. Mae yna rai ohono ni fan hyn yn gweld rhai ohonoch chi fan hyn, neu rhai oedd fan hyn, fel dafad twp. Ond y mae yn peri tristwch, achos I ni'n gweld y clogwyn. I ni'n gweld y bleiddiaid yn dod, I ni'n gweld y diffyg porfa, I ni'n gweld y diffyg dŵr, I ni'n gweld yr holl beryglon, mae yn ddigon clir I ni. Ac I ni'n gweld y pellach I chi mynd I ffwrdd o'r bugail, I ni'n gweld y peryglon. Y mwyaf I chi mynd tuag at y byd, ac y mwyaf I chi'n gwrtho troi at y bugail at Iesu Grist, I ni'n gallu gweld. Ac felly dyna I chi tristwch, mi fydd y Cristion yn deheu am cael gweld chi'n dod o drybeini, o drwbl, o'ch crwydro chi. Ond I chi wedi mynd, neu ar fi'n mynd. Chi sydd yma, sydd yn Gristnogion, dyna oedd chi hefyd I fe, dyna beth sy'n wir. A mae yn wir o ryw rai yma nawr, dyma yw eich cyflwr chi, canis yr oeddech megis defaid yn myned ar gyfeilion. Mae pob Cristion fan hyn yn gallu tystio i'r ffaith, mae dyna oedd yn wir yn ein bywydau ni. Mi fyddwn ni'n gallu disgrifio, byddwn ni ddim eisiau disgrifio fe rhyw lawer, ac I ddweud y gwir, sdim byd gwaith gen I na gwrando'r tystiolaeth rhywun sydd yn disgrifio am mwyafrif eu tystiolaeth nhw, eu cyfnod fel defaid ar gyfeiliorn. Mae e'n ddigon dwi'n credu I ddweud yr oedden ni ar gyfeiliorn. Mae gwrando rhywun yn ymhelaethu ar ei pechod yn aml iawn yn peri tristwch. Achos I chi meddwl, ydyn nhw wir wedi edifarhau, ydyn nhw wir yn falch o cael mynd o'na, ydyn nhw'n ymfalchio yn eu cefndir nhw ac yn dyrchafu'r pechodau yr oedden nhw'n wneud, neu oes gwell nhw I fynd dros yr rhan yna, ac digon I gydnabod yr oeddwn ni'n bechadur yn crwydro. Dwi ddim eisiau ymhelaethu, dwi ddim eisiau mynd I fanylion. Ond yn ein cylonau ni, fi pob un fan hyn sydd yn Gristion yn gallu dweud, yr oeddwn ni megis defaid yn myned ar gyfeilion. Dyna sydd yn wir yn fy mywyd I, yn fy hanes I, ac yn eich hanes chi, cyn I chi ddod yn blant I Dduw, yr oeddech chi megis dafad yn mynd ar gyfeilion, yn mynd yn bell. Ond yn nawr, dydych chi ddim. Ond mae yna rai yma, mae yna rai yma heddi ac efallai bod yna rai yn gwrando. Y mae yn wir ohonoch chi, yr oeddech chi, yr ydych chi yn ddafad ar gyfeilion. I chi'n crwydro oddi wrth y bugail Iesu Grist. Dyna chi beryg. Dyna'r peryg mae eich enaid ynddi. Ar ddiwedd y llwybr yma, ar ddiwedd y daith o grwydro, y mae distriw, y mae'r clogwyn, y mae barn Duw.
Disgrifir chi yn crwydro I ffwrdd o Grist o ddiogelwch. Dyna beth I chi'n neud. I chi'n meddwl mae crwydro tuag at ryddid I chi, ac yn sicr mae'n rhyw fath o ryddid. I chi'n mynd o ryddid y bugail. I chi'n mynd o ofael y bugail, a chi'n cael gwneud yr hyn a fynnwch chi. Ond y twptio yw, I chi'n mynd o'r un sydd yn darparu ar eich cyfer chi ac yn gofalu drostoch chi. Ac felly, yn eich crwydro, I chi'n mynd I berig. Chi'n mynd at gyfeiriad distryw. Dyna beth I chi'n neud. Os nad ydych chi wedi profi rhywbeth yn eich bywyd sydd yn traws newid eich bywyd, yna ydych chi fel dafad bach ar goll. Wrth edrych ar y neidiau'n crwydro fel defaid, chi'n gallu gweld bod I pennau nhw'n mynd I lawr yn dydyn nhw. Maen nhw fel y ddafad yn mynd o un glaswelltyn i'r llall, ac mae dyna beth mae'r rhai o'ch chi fel yn mynd o un pleser at y llall. Heb ystyried nad oes na cael I weld am milltiroedd. Byddai'r ddafad y mor ffôl, byddai ddim yn ystyried beth sy'n mynd I ddigwydd os dwi'n cario ymlaen ar hyd y llwybr yma, ac falle bod y cae nesaf yn garegog ac yn llychlyd, a does dim gwair yna. Ond dwi'n meddwl am y ti'n nag yw, dyw'r ddafad ddim yn ystyried y pryd nesaf fwyd, mae'n gweld gwair fyna ac mae'n mynd amdano. Dyna be mae rai o'ch chi fel, a dyna be mae rhai oedd yma fel dros yr 10 mlynedd diwetha. Faint oedd yn ein plith ni sydd wedi mynd yn bell fel defaid, a maen nhw wedi crwydro. A be maen nhw wedi gwneud? Maen nhw wedi mynd lawr eu pennau lawr, yn chwilio am un pleser, ac yn chwilio am bleser arall, ac yn chwilio am bleser arall, ac mae'n mynd o un pleser at bleser arall, heb ystyried beth sydd ar ddiwedd y daith yma. Heb ystyried nad oes na gau am filltiroedd efallai, fydd na ddim bwyd i'w bodloni. Felly mae yna rai yma sydd yn mynd o bleser I bleser heb ystyried at ble mae'n arwen, ac I chi ddim wedi ystyried na allech bodloni chi. Dyw e ddim yn mynd i'ch bodloni chi. Siaradwch chi ag unrhyw un yn y byd, ond mae rhaid chi ofyn iddyn nhw I fod yn onest. Y broblem yw fyddan nhw ddim yn onest. Ond petai chi yn ffeindio rhywun tu fas i'r drysau fan hyn sydd yn onest, sydd wedi profi'r byd i'r eithaf, gofynnwch chi iddyn nhw I fod yn onest ac I ateb y cwestiwn yma, a ydyn nhw'n fodlon I byd? A di heneidio nhw wedi bodloni? Fel y ddafad, ydyn nhw wedi bodloni eu boliau gyda digon o wair a digon o ddŵr? A mi fydda'r ddafad sydd ar gyfeilion, petai'n onest, yn gofod dweud, na, dwi eisiau mwy. Felly wrth I chi ystyried eich crwydro, ystyriwch a yw yn eich bodloni chi. Mae rai yn crwydro yn gorfforol, ond ydyn nhw, maen nhw'n mynd ymhell o gliw llais y bugail. Dyn nhw ddim am ddod I glywed y lleisiau yna. Dyn nhw ddim eisiau clywed llais o bugail yn galw I sain pregethu'r Efengyl. Mae yna rai, y rhai sydd yn mynd ar gyfeilion. Maen nhw yn neud yn gorfforol. Maen nhw'n mynd mor bell a sydd ffosib. Maen nhw eisiau mynd o ddalanwad Cristnogion. Dwi ddim eisiau bod yn agos iddyn nhw. Rhag ofn iddyn nhw'n ddweud wrthai rhywbeth sy'n mynd I newid pethau. Dwi'n mwynhau fy hun, ac felly dwi'n mwynhau yr hyddid, a dwi'n mwynhau mynd o un pleser i'r llall, a dyn nhw ddim eisiau clywed llais o bugail, ac felly maen nhw'n crwydro mor bell ac y gallan nhw. Maen nhw'n llenwi clustia phob math o synau, ond nid a geiriau o ras o'r Efengyl. Mae yna eraill sydd heb fynd ymhell. Falle gellir disgrifio'r rhai fan hyn heddi. Chi dal I glywed llais y bugail yn y cefndir. Chi dal I weld y praidd, falle ar ben y mynydd. Chi gallu gweld y praidd, mae'r praidd ar ben y mynydd. A chi fan hyn ar waelod y mynydd falle. Chi dal I weld nhw, chi dal falle I weld y bugail, y clywed llais y bugail at y praidd, ond I chi wedi crwydro. Chi dal yn y cyffiniau, chi dal yn yr adeilad yma. Chi dal yn dod i'r cwrdd. Chi dal I falle ganu rhai o'r emynau. Chi dal I ddarllen y geiriau ar ysgrythyr. Chi dal I wrando rannau o'r pregeth, dim llawer o'r pregeth siwr o fod, ond falle bydd na ryw bwynt dydy fyny. Clywed y llais, a byddwch chi'n deall rhywfaint ond fe, wedyn byddwch chi yn breuddwydio tipyn bach ac yn mynd yn bell I rhyw freuddwyd am weddill yr wythnos. Ond mi rydych chi yma, ond I chi ddim eisiau bod yma, falle dim ots da chi, ond I chi'n crwydro.
I chi'n crwydro i ffwrdd, ond yn gorfforol i chi dal o fewn y cyffiniau'r praidd. Ond nid oes na rai felly yma. I chi'n clywed yr efengyl, ond dyw e ddim yn holl bwysig i chi. Dyw e ddim yn dylanwadu chi'n llwyr. Mae yna dylanwadau eraill ar eich bywyd chi. Mae yna synau eraill yn eich denu chi i ffwrdd. A chi'n bo hir, byddwch chi allan o gliw y bugail yn llwyr. Cyn bo hir, mater o amser fydd e. Os nad ydy llais y bugail wedi cael gafel arnoch chi eto, fe fydd yn digwydd cyn bo hir y byddwch chi yn crwydro yr un cam bach yn bellach i ffwrdd. Beth fydd e? Lle fo unrhyw beth gall symud i ffwrdd. Coleg, swydd, priodi, beth bynnag yw e, lle unrhyw beth. Mae'n amrywio o berson i berson. Ond beth sy'n digwydd yw chi wedi cael eich magu a chi'n gwrando, ond dim ond clywed y llais yn y pellter rhywle. Dydych chi ddim wedi mateb ac i chi yn crwydro. Ond i chi dal yma'n gorfforol. Ond mater o amser tan y bydd y llais wedi mynd, bydd y rhy bell. A dyna beth yw e, fel rhywun yn mynd ar goll, fel plentyn bach yn mynd ar goll, falle chi wedi cael y profiad erchyll, mae'n profiad ofnadw, chi wedi mynd falle fel plentyn, a mae yna tor fawr o bobl, a mae'ch mam a'ch tad yna, chi'n plentyn bach, ac chi'n gafel llaw, falle wedi gadael i llawn o meiliad, o'n nhw drws nesaf chi, ond mae yna rhywbeth o fewn eiliadau, mae yna rhywbeth i digwydd, mae yna bobl wedi dod rhyngo chi, a chi ddim yn clywed llais y mam neu'r tad, ac dyna deimlad afiach, dyna deimlad erchyll pan ych chi'n sylweddoli bod nhw wedi mynd, a chi'n ble maen nhw, ac erbyn hynny mae rhy hwyr chi ar goll. Mae lot waith na hynny i rai o'ch chi. Bydd y peryglon byddwch chi yn ei wynebu pan fydd y byd yn cael gafel arnoch chi. Ac unwaith o'r byd yn cael gafel, mae e mor anodd i cael gwared ar y gafael hynny. Mae e'n cael gafel aruthrol. Mae'n cymryd oes o sancteiddrwydd i cael gwared ar y gafel. Felly fwyaf fyddwch chi'n arbrofi a phechod nawr o gwaith chi. Y fwyaf pell i chi mynd o sain llais y bugail. Dyna gwau fydd arnoch chi, achos mae e'n neud yn anoddach. Ble i chi arni? Dychmygwch, defaid heb ddylanwad y bugail yn gwneud y penderfyniadau mwyaf twp yn gyson. Chi sydd heb ddod at Grist, dyna yw eich cyflwr chi, efallai chi'n cuddio'r twptra, trwy liwio'r twptra a geiriau ffôl fel, a dyma be mae rai pobl yn neud, dyma be mae capelwyr yn ei ddweud. Dyma'r ydw i yn ei gredu. Dyna be mae pobl capelu Cymru yn ei ddweud. Dyma be dwi'n ei credu. Dwi'n yn credu be chi efengylwyr yn credu. Dyma fy namcaniaeth i ar gair Duw. Dwi'n credu mai Duw, cariad Duw, ac fe fydd pawb yn mynd i'r nefoedd. Achos mae mor neis i feddwl am hynny. Dyna be fydd mwyafrif o bobl. Maen nhw'n dod fel hyn, a maen nhw'n cuddio'u twptra nhw, achos maen nhw'n defnyddio geiriau ysgrythurol. Maen nhw'n dyfynnu'r ysgrythur. A maen nhw'n hyd yn oed pregethu'r geiriau yma. A maen nhw'n dweud, dyma'r ydw i'n gredu, a falle maen nhw'n dweud, dwi yn gredwr mewn hawliau dynol, hawliau pawb i'w farn ei hun. Dwi yn gredwr fod pawb ar hawl i gredu'r hyn y dymunau gredu. Felly os ydych chi eisiau credu mewn nhw grefydd arall, yna perffaith hawl i chi, achos y mae pob crefydd yn arwain at Dduw yn y diwedd yn ôl y pobl yma, ac maen nhw'n swnio mor garedig, mor graslon. Be maen nhw'n dangos yw bod nhw'n ddefaid sydd yn crwydro, ond maen nhw wedi cuddio i crwydro eu twptra nhw trwy eiriau crefyddol. Gallwch chi ddychmygu'r ddafad yn penderfynu mynd rhyw ffordd sydd yn groes i bob synwyr ac yn dweud hyn iddo hun, os dwi am fynd ffordd hyn, wel ffordd hyn yr a fi. Os dwi eisiau credu hwn, dyna be gredau. Dwi ddim yn licio'r darn yma o'r Beibl, felly dwi ddim yn mynd i'w gredu fe. A dwi ddim yn licio hwn, a dwi ddim yn licio'r gofyniadau sydd ar fywyd. Dwi ddim yn licio'r ffaith bod Cristnogion yn dweud dylech chi ddim wneud hwn a dylech chi ddim wneud y llall. Felly dwi wedi penderfynu fod Cristnogiaeth yn iawn i gredu be maen nhw moyn ac i wneud be maen nhw moyn cyn belled bod nhw'n ei liwio fe gyda tipyn bach o grefydd a dod ad enw Iesu Grist rhywle yn y canol, yna mae'n iawn. Ac felly mae'n iawn i unrhyw Gristion i fynd i bar
a le bynnag mae moyn mynd, ac i wneud be bynnag mae moyn eisiau wneud, pryd bynnag mae moyn. Os nad ydyn nhw eisiau cadw'r sabot, sdim os daw un oedfa'r syl maen nhw'n mynd, sdim os daw dwy oedfa, os daw dim oedfa, os daw dim cwrgweddi na dim, sdim os dewch chi be chi moyn, os chi eisiau gwisgo be chi moyn, gewch chi wneud. A dyna beth yw'r lefel Cristnogaeth gan amla yng Nghymru heddi, fel defaid, twp, yn mynd o un lle i'r llall ac yn crwydro, ac maen nhw'n penderfynu be maen nhw moyn penderfynu. Ond pwy roddodd yr hawl i chi benderfynu be sydd yn iawn? Dyna beth sydd eisiau gofyn. Pwy sydd wedi roi'r hawl i chi i ddod i'r casgliad bod eich bywyd chi yn iawn? Pwy sydd wedi roi'r hawl i gapelu ar draws ein gwlad ni heddi i bregethu fod pawb yn mynd i'r nefoedd? Pwy sydd wedi roi'r hawl yn o ddweud na? Pwy sydd wedi roi'r hawl yn o ddweud bod bob crefydd yn arwain at Dduw? Pwy sydd wedi roi'r hawl iddyn nhw ddweud y fath beth? Pwy sydd wedi roi'r hawl i chi ddweud bod eich llwybr chi yn iawn? Ar sail beth ydych chi wedi cyrraedd eich safbwynt chi? Mae rhai yn dilyn crefydd, unrhyw grefydd, ond i ni'n gwybod mae ymgais dyn at gyrraedd Duw i'w crefyddau. Ond falle bydd yna rhai yn troi rownd yn dweud, pwy i chi te? I ddweud mae eich ffordd chi sy'n iawn. Achos allai dweud hyn, fy ffordd i sydd iawn. Nid fi, bersonol, ffordd yr ysgrythyr, yr hyn i ni'n ei bregethu. Does dim ffordd arall. Ond dwi newydd beirniadu pobl eraill am dweud bod nhw'n iawn. Ond dwi newydd ofyn y cwestiwn, ar sail beth y mae nhw'n dweud eu bod nhw'n iawn? Achos allai ddweud wrthych chi, ar sail beth dwi'n dweud fy mod i'n iawn, a fod safiad y capel yma'n iawn. Mae'r safiad i ni'n ei ddal yn iawn pam gan mae gair Duw yw hi. Ond mae'n gwlad ni wedi troi i ffwrdd o air Duw ac maen nhw wedi penderfynu dehongli gair Duw rywsut. Felly pam y pobl yn dweud, pwy i chi ddweud bod eich ffordd chi'n iawn? Mae'r saint yn gallu dweud, nid ein syniadau ni ydyn nhw. Nid fy syniadau i sydd yn iawn. Nid penderfyniadau ni ydym ni yn ei ddilyn. Beth i ni'n dweud sydd yn iawn yw, i ni yn dilyn llais y bugail. Dyna be mae'r ysgrythyr wedi dweud, dilynwch llais y bugail. Ond yn anffodus, mae yna rhyw feigeiliaid eraill wedi dod ac wedi rhoi rhyw leisiau eraill ac maen nhw'n mynd â pobl ar gyfeilion ac mae'r defaid yn mynd bob man. Mae gyda chi ddafad ar hyd a lled ein gwlad ni heddiw yn mynd ar gyfeilion, yn mynd ar eu pennau hunan ac maen nhw'n penderfynu beth maen nhw eisiau credu a beth maen nhw eisiau wneud. Ond beth i ni'n dweud sydd yn iawn? Dilynwch llais y bugail, dilynwch gair Duw, creawdwr y byd, yma cawn Duw yn ymestyn allan at ddyn, dyna beth sydd gyda ni. Duw yn ymestyn allan at ddyn, nid ymgais dyn at gyrraedd Duw fel yw crefyddau'r byd. Mae gair Duw sydd yn cyfeiriad Iesu Grist. Beth yw e? Duw yn estyn allan ei law at ddyn. Dyna chi ddarlun o unigrwydd. Fe wna i be dwi am wneud. Fi sydd wastad yn dod gyntaf. Dyna yw'r dafad sydd ar gyfeilion. Os ych chi'n ddafad sydd ar gyfeilion, beth ych chi'n yn ei feddwl yw hyn. Fe wna i gredu beth dwi eisiau credu. Fe wna i beth dwi eisiau wneud. A fi sydd wastad yn dod gyntaf. Cyn belled fy mod i'n hapus. Cyn belled fy mod i'n credu pethau sydd yn mynd i wneud fy mywyd i'n hapus. Yna mae'n iawn. Dyna i chi ddisgrifiad o ddafad sydd ar gyfeilion. O na fyddwch chi'n ystyried eich cyflwr, ble rydych chi arni nawr, ac aros am eiliad, a peidio crwydro mwyach, a gwrando. O na fyddwch chi'n pwyso ymlaen i glywed llais y bugail, dyna beth byddwn ni'n dymuno. Na fyddwch chi'n crwydro mellach. Fi'n gwybod i chi wedi mynd ar goll, ond o leio stopiwch yn eich crwydro, byddwch chi dal ddim yn y lle cywir, ond o leia bod chi'n stopio, sy'n mi gwaith ar rywun yn crwydro ar goll ac yn cario ymlaen. Y peth doetha i wneud yw stopio.
Stopiwch be bynnag i chi wneud yn eich pechod. Stopiwch yn eich angrediniaeth ac yn eich styfnigrwydd ac arhoswch i weld a fedrwch chi glywed llais y bugail. Does dim i gwell pan chi ar goll. Os oes na blentyn bach yn mynd ar goll, a beth gorau'r plentyn neud yw stopio. Falle chwilio am heddwas neu beth bynnag a gofyn am help. Ond y sens fydde stopio a gwrando. Gwrando di mam yn galw allan ar eich enw chi. Gwrandwch ar eich enw chi. Dyna beth gorau neud os chi ar goll, ac yr un peth i chi sydd heb dod i gredu eto. Stopiwch yn eich pechod, yn eich crwydro, a gwrandewch ar lais y bugail. Edrychwch i weld prynhawn yma, a fedrwch chi glywed llais y bugail. Mae yna ddewyd bod y bugail yn mynd i siarad yn ni. Felly edrychwch i weld, a fedrwch chi glywed i lais y heddi. Yn galw arnoch chi. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Bugail ac esgob yr enaid. Chi sydd yn crwydro, ystyriwch am ychydig, yr un yr ydych chi wedi crwydro i ffwrdd ohono, sef bugail ac esgob eich uneidiau. Chi sydd yn mynd un ffordd, yna ffordd arall, un pleser at un arall, un gofid at un arall, bywyd sydd yn llawn o ansicrwydd, beth sydd i ddod, beth a ddaw ar y diwedd, ac wedi hynny, beth sydd yn mynd i ddod ohono chi? Chi sydd yn crwydro. Beth sydd yn mynd i ddod ohonoch chi ar ddiwedd eich crwydro chi? Beth yw'r addewid mae'r byd anhygoel yma yn rhoi i chi? Be maen nhw wedi addo i chi ar ddiwedd eich crwydro chi? At bwy y trochi mewn argyfwng? Neu at bwy y trochi mewn argyfwng enaid? Y mae'r Cristion yn troi at Grist. Dyna beth mae'n neud. At ei fugail. At esgob ei enaid. Hynny yw, at yr un, y darlun sydd fan hyn, yw fi Iesu Grist fel bugail ac esgob yr enaid, yw'r darlun am un sydd yn gofalu ac yn darparu ac yn ar esgob yn gorychwilio am y ddafad yma. Dyna'r darlun, bod Iesu Grist fel un sydd yn darparu popeth ar ei gyfer e. A mae'n edrych ar ei ôl yn Ioan 10, adnod 11, mae fi yw'r bugail da, y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes dros y defaid. Dyna pa mae'n fugail da, mae'r bugail yma Iesu Grist, yn yr adnod yma, yn cael disgrifiad o ofal, tu hwnt i ofal, sydd yn llawn cariad, pam gan ei fod yn fugail sydd yn rhoi ei fywyd dros ei ddefaid. Dyna faint mae'r bugail yma yn caru ei ddefaid. Mae'n rhoi ei fywyd dros ei ddefaid. 1:42, adnod 24, sef yr adnod blaenorol i'r testun. Yr hwn ei hun, a ddig ein pechodau ni yn ei gorff ar y pren, fel gwedi ein marw i bechodau a byddem byw i gyfiawnder trwy gleisiau yr hwn yr iachawyd chwi. Dyna sut roddodd y bugail ei einioes, ei fywyd dros ei ddefaid. Fe offrymodd ei gorff, ei hun yn aberth dros ein pechod yn ni. Dyna be na Iesu Grist, y bugail da yma, fe roddodd ei fywyd yn offrwm, yn aberth dros ein pechodau ni. Hoeliwyd Crist ar y groes. Ac ar y groes y man lle tywallto diw y tad ei holl ddigofaint, ei gosb am ein pechodau ni, am ein crwydro ni. Ac fe gosododd e'r gosb ar ei fab, ar y pren. Fe ddig ein pechodau ni, fe gymerodd e'r cosb, fe gymerodd ein pechodau ni. Ydych chi wedi crwydro, ydych chi wedi troi cefn ar sawl gwahoddiad gan y bugail? Chi wedi, achos os nad ych chi wedi gwneud proffes hyd yn hyn, mi rydych chi yn eog o fod wedi clywed llais y bugail ac yn eich gwahodd chi ac i chi wedi gwrthod. Chi wedi gwrthio y llais y bugail. A yw llais y bugail yn galw arnoch chi? Ond efallai bod y tyniad hunan ar byd, y ceiau gwyrdd ymhell i ffwrdd, yn eich denu chi, falle dyna beth sy'n digwydd. Dyma gymerodd Iesu Grist arno ef ei hun ar y groes, eich cosb chi am eich styfnigrwydd, yn plygu i'w ewyllus, yn gwrthod gwneud, am eich balchder, am eich hunanoldeb. Mae'n mynd ymlaen trwy ei gleisiau yr hwn yr iachawyd chwi, curwyd Iesu Grist, chwipiwyd Iesu Grist, hoeliwyd ef, a thrwy hyn, a thrwy y gosb ddioddefodd, trwy ei gleisiau
Y marciau hir o'r cleisiau lle mae'r gwaed yn dod i fyny at y croen ac mae'n gadael y marciau glas a phorffor yna a'r melyn lle mae'r cleisiau, lle mae'r curiadau wedi digwydd, a'r hoelion wedi mynd mewn, a'r chwipio wedi digwydd. Fe ath Iesu Grist i'r groes pam mwyn cymryd ein cosb ni yn ein lle ni a thrwy ei gleisiau iawyd ni. Dyna oedd ei bwrpas yn dod. Ein iachau o gyflwr pechod o'n crwydro ni. Mae Iesu Grist yn fodlon iachau chi o'ch crwydro ffo. Chrysolwen Lyc 19 adnod 10, cynnes mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Fe ddaeth Iesu Grist i geisio, i'ch ceisio chi, i chwilio amdano chi. Fe ddaeth Iesu Grist y bugail da i chwilio am eneidiau coll. Sut mae hwnna'n gweithio yn ymarferol? Wel, allwn ni ddisgrifio fe fel hyn trwy ei ragluniaethau fe. Gai ofyn cwestiwn i chi, ydych chi wedi profi rhyw ddigwyddiadau rhyfedd yn eich bywyd chi yn ddiweddar? Rhyw amgylchiadau sydd wedi peri i chi ofni, sydd wedi peri i chi feddwl am dragwyddoldeb, sydd wedi peri i feddwl am Grist. Mae rhyw ddigwyddiadau, falle nid i chi, falle rhywun arall. Falle bod yna rhyw hanesyn ar y teledu, falle bod chi wedi gweld a sydd wedi peri dychryn i chi. Falle bod yna rhywbeth i gyfaill i chi, neu rhyw perthynas i chi. Rhywbeth sydd wedi digwydd, a mae yna rhyw ddigwyddiadau pobl sydd dod o'r eich traws chi. Falle rhai yn gwrando nawr, sydd erioed wedi dod ar draws Cristnogion, ond yna'n sydyn iawn, a maen nhw'n dod ar draws Cristion fan hyn, Cristion fan af, Cristion fan hyn, a maen nhw'n ffeindio llyfr da, llyfr arall, ysgrythyr, falle rhyw tract, rhyw darn o bapur gyda adnodau yn nhw, ac mae'r holl beth yma'n digwydd. Ac i chi rioed wedi gofyn pam? Efallai mae'r bugail sydd yn chwilio amdano chi. Yw hyn? Rhagluniaethau Duw. Fod yr Iesu, mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid nes i wedi crwydro. Ond dyna yw y bugail yn eich ceisio chi, i chi ar goll, ac fe ddaeth Crist i'ch ceisio chi trwy digwyddiadau bywyd, y mae yna pethau'n dod ar eich traws chi. Ac i chi meddwl, pam ddigwyddodd hynny, sut ddigwyddodd hynny, dyna dyna ryfedd, ac i chi meddwl, dwi'n mynd deall hyn, ond i ni'n deall, beth yw y bugail da yn trigarhau wrthoch chi i chi'n crwydro. Eseia 53:6, na ni oll a grwydrasom fel defaid, pob un o'n ni. Troesom bawb yw ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddes arno ef ein hanwiredd ni gyd. Dyna i chi fugail da. Dyna i chi y bugail ac esgob eich eneidiau. Dyna ofail sydd ganddo dros y rhan bwysica ohono. Mae'n dweud yr enaid, mae'n fugail ac esgob ein eneidiau ni. Mae'n wir i ddweud bod yn gorau chwilio dros ym mhob ffordd, ein amgylchiadau, ein cyrff, ond y pwysles fan hyn yw ar ein heneidiau ni. Yr rhan ohonom sydd yn anfarwol, yr enaid, mae'n fugail yr enaid, mae'n esgob yr enaid. Yr rhan ohonom sydd yn byw am dragwyddoldeb. A'r cwestiwn yw, ble fydd eich enaid yn byw ac yn treulio tragwyddoldeb? Ond yr darlun fan hyn yw bod Iesu Grist yn fugail yr enaid, a mae'n dyrchafu yr enaid yn rhywbeth gwerthfawr a phwysig. A fydd eich enaid yn ymateb heddi i lais y bugail ac esgob yr enaid? Mae eich enaid yn fwy gwerthfawr nag unrhyw beth. Mae'r bugail da yn edrych ar eich enaid fel gwrthrych gwerthfawr. Mae'n edrych arnoch chi fel y peth mwyaf gwerthfawr. Does dim lle gwell felly nag oes. Ymddiried tynged eich enaid nag yn nwylo'r bugail ac esgob eich enaid. Lle fedrwch chi fod yn saffach? Ble fydda'ch enaid chi yn saffach? Nunlle, ond yn llaw bugail ac esgob eich enaid. Mae Crist yn gorau chwilio'r enaid. O'ch genedigaeth hyd y dydd y gwelwch ef wyneb yn wyneb. Ef sydd yn arwain, eich llwybrau ato ef, dyna beth mae'n neud yn yr rhagluniaethau, mae pethau rhyfedd mae sy'n digwydd i chi, mae'n arwain eich llwybr yn ôl ato fe. Ef sydd yn galw'n dyrnau arnoch, ef sydd yn eich tywys at y groes, ef sydd yn cymeryd eich pechod ac yn cymryd eich clogin o fryntni ac yn rhoi ei glogin o gyfiawnder i chi. Mae e'n rhoi ei fywyd perffaith i chi, fel pe basech chi wedi byw y bywyd perffaith. Dyna chi beth yw'r
Bugail eich enaid ac esgob eich enaid. Mae'n gofalu gymaint drostoch chi. Mae'n dod â chi o'ch crwydro at y groes. Ac mae'n rhoi bywyd i chi. Ac mae'n rhoi ei gyfiawnder i chi. Mae'n cymryd eich cosg. Mae wedi rhoi ei fywyd ar y pren drostoch chi. Mae wedi gwneud y cyfan i chi. Mae e hyd yn oed i mynd allan i chwilio amdano chi. Mae e hyd yn oed wedi trefnu yn rhagwyddoldeb y bydd na bobl yn dod ar draws eich llwybr chi. Yn rhyfedd iawn. Cyd-ddigwyddiad mae'r byd yn ei alw, ond mae'r Cristion yn ei alw yn rhagluniaethau Duw. Mae'n dod â pobl ar eich traws chi. Fydd yn peri chi troi nôl at y bugail. Wel, i orffen yn sydyn y dychweliad yr enaid. Edrychwch ar adnod 25 eto. Canis yr oedd eich megis defaid yn myned ar gyfeiliorn, eithir yn awr chwi a ddychwelwyd at fugail ac esgob eich unedau. O na fydde yr eithir yn awr chwi a ddychwelwyd yn llythrenol wir heddi, nawr i rywun yma heddi, dyna oedd ein gweddi ni nos Iau, yn ein cwrdd gweddi ni, bydde yna un neu fwy yn dychwelyd at y bugail heddi, dyna beth o'n i'n gweddio nos Iau, ac yn credu y bydde fe yn gallu wneud y bydd yna un enaid heddiw yn dychwelyd at y bugail. Nawr, beth yw ystyr y dychwelyd yma? Nid yw dychwelyd yma yn golygu eich bod wedi bod gyda'r bugail cyn eich crwydro. Be mae'n ei olygu yw eich bod wedi troi o'ch pechod at Grist. Dyna yw'r dychwelyd, dod yn ôl at Grist, dod at Grist. Dyna yw wedi feirwch, troi o'ch pechod, o'ch crwydro a throi at Grist. Profiad lle cyffeswch eich drygioni. Y byddwch chi yn dod ac yn cyfaddef ger bron y bugail i chi grwydro oddi wrtho. Falle bydd yna rai yn teimlo bod eich crwydro wedi bod yn rhy bell. Ond does dim un adnod yn y Beibl yn dweud bod y ddafad sydd yn syrthio dros y glogwyn ddim yn gallu dychwelyd at y bugail. Does dim un adnod. Does dim un adnod yn dweud bod y ddafad sydd wedi crwydro tua 15 cae i ffordd. Ac wedi cael sawl anhawster a bleiddiaid. Sdim un adnod yn dweud hynny, na fedrith y ddafad yna ddod yn ôl, fe fydd y ddafad yna yn cael croeso nôl gan y bugail. Ac os ydy'r bugail wedi mynd mor bell i chwilio amdano chi, yna fedrwch chi fod yn sicr y bydd yna groeso. Cyfaddefwch ger bron y bugail i chi grwydro oddi wrtho. O, mae yna dristwch o'n hwn, mae yna faich drom ar eich enaid, ei ogrwydd yn dod drostoch chi, ond yr ydych chi yn troi o'ch ffyrdd pechadurus a throi at yr un sydd yn cynnig maddeiant am y cyfan. Troi at yr un sydd wedi derbyn eich cosb am eich crwydro chi. Yn y troi yma, mae yna ildio, mae yna ddarostwng, mae yna blygu i'w awdurdod, i'w arweiniad. Beth ych chi'n neud fel y ddafad, mae'n dod yn ôl i fod yn ifydd i'r bugail. Wel, dyna beth mae'r pechadur sydd yn edifarhau o'i bechod mae'n plygu ger bron Iesu Grist. Ac yn plygu i'w awdurdod, i'w arweiniad, ac yn gwybod fod y bugail yn mynd i wneud popeth lles i'w enaid. Sylwch, nerth a gras Duw sydd yn peri chi fedru dychwelyd. Trwy'r ysbryd glân, yr rhoddir y gallu i chi droi o grafangau Satan a phechod. Mae e'n agor eich llygaid at ryfeddod y bugail ac at esgob eich enaid. Chi dyna beth mae'r ysbryd glân yn neud. Mae e'n agor eich llygaid chi o'ch dallineb chi o weld un pleser i'r llall. Ond yna, os yw'r ysbryd ar waith, fe fydd yn agor a falle bod rhywun yma yn cael y profiad yna bod o'r diwedd, bod Duw yn agor llygaid eich enaid chi i weld eich pechod, i weld eich crwydro ac yna i weld prydferthwch bugail ac esgob eich enaid. Gynt, doeddech chi ddim yn gweld dim prydferthwch yng Nghrist. Ond nawr trwy ras a nerth Duw a gorir eich llygaid i weld. Mae'r enaid sydd wedi dod at y groes ac sydd wedi pwyso ar Grist yn unig am iachawdwriaeth wedi troi o'i bechod. Mae wedi marw i'w bechod. Adnod 24 eto, yr hwn neu hun a ddigyn pechodau ni yn ei gorff ar y pren fel, a dyma'r pwrpas, gwedi ein marw i bechodau y byddem byw i gyfiawnder. Sylwch, mae'r Cristion yn byw yn awr i gyfiawnder. Mae wedi derbyn cyfiawnder y bugail Iesu Grist. Ac mae am fyw yn gyfiawn yn awr fel ei fugail. Mawl a clod i'w fugail. Mae eisiau plesio'r bugail. Mae eisiau dilyn y bugail. Mae lygaid ar y bugail. Mae'n ifydd i llais y bugail. Ac mae'n mynd i ddilyn y bugail i ba ble bynnag y bydd y bugail yn arwain.
Dyma yw yr iechyd fel y byddem fyw yn ôl ein pwrpas i gyfiawnder. Mae'r bugail yma'r esgob y gorychwiliwr y cyfaill, nid yn unig yn cymryd ein pechod arno ei hun a rhoi o'i gyfiawnder, ond y mae'n addo gofalu ac arwain anerthu ni bob cam o'r daith. Dyna be mae'r ymunydd yn ddweud. Welen sefyll rhwng y myrtwydd wrthrych teilwng o'm holl fryd. Ac yna mae'n mynd ymlaen, rhosyn Saron i'w ei enw, gwyn a gwridog teg o bryd, ar ddeng mil y mae'n rhagori o wrthrychau pennau'r byd, ffrind pechadur, dyma'r llywydd ar y môr. Mae'n ffrind i'r pechadur, mae'r bugail yma yn ffrind i chi, ac mae'n lywydd i chi ar y môr, mae'n lliwio'ch taith, ac fe fydd yn mynd â chi'r holl ffordd at diogelwch y nefoedd. Dyna yw'r bugail ac esgob eich enaid chi, mae'n caru'ch enaid cymaint, mae'n dymuno i chi ddod yn ôl ato. Nawr, ble i chi arni heddi? Ydych chi dal i grwydro? Wel, dewch yn ôl at y bugail felly. Gwrandewch. Gwrandewch ar lais y bugail. Os nad ych chi wedi gwrando ar lais y bugail prynhawn yma, yna am hen awr neu ddwy, gwrandewch ar y bugail, llais y bugail eto heno yma. O na fyddech chi'n gwrando canis yr oeddech megis defaid yn myned ar gyfeilion, eithir yn awr chwi a ddychwelwyd at fugail ac esgob eich eneidiau. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto Dduw am gyfle i ddod at ti ac yn galw arno ti y bydd dy lais yn galw yn dyner ar ryw rai ac yn ei dwyn nhw at ti dy hun ac y bydd na eneidiau yn dychwelyd at y bugail ac esgob eneidiau ac y bydd na lawenydd yn ei celonnau wrth iddyn derbyn ma ddeiant am ei crwydro. O Dduw, trig ar hawrth ddim a tyrd a clod i ddenw di yn hyn i gyd. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 547. 547 wrth dy orsedd rwyf yn gorffwys llefain arnat fore a nawn. 547 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd y ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.